Bishibrumno obahai tumblang mol chengkha hingkeno khowai amchaini kwbangko hachuk amchairogo nungjaknai tui ni bial nukjago a bial rokno yakar rwna bagwino DWS ni naikhungni bwkhaktui kamini hachuk amchairogo bo haino malkhungbai tui kaham tilangui rwnani samung bwtang ageni haikheno tangjagui tongo. Kwrak salni phungo Tulasikhor DWS naikhungni bwkhaktui malkhungbai tui tilangui Tulasikhorni Kuchiaparani tui tilangui Champahawarni babai tilang tongfru malkhung philui thangjakha. Abobai jotoi khorokba samung tangnai rok malkhung tolao klaiwi sak dukhu mankha. Koktwma manmani logi logino khowai fire service ni adongrok thangui soguio jotoi khorokba samung tangnai rok malkhung tolao klaiwi sak dukhu mankha. Koktwma manmani logi logino khowai fire service ni adongrok thangui samung tangnai rok no tilang thango khowai jela saknai nogo. Sak dukhu mannai rok wngkha Gorango Tilani Mahadev Shukla Das, Nikhil Das, Liton Dev, Khamar Tilani Sartha Dev tei Tulasikhorni Joseph Debbarma songrok. কতজন আছিল গাড়িত? 8 জন। কোন জায়গায় হয়েছে ঘটনাটা? হ্যাঁ, উচ্চবাড়ি না।